Helo a chroeso i'r trydydd fideo yn y gyfres ar Showbie. Just am wneud yn siŵr bod chi wedi gweld y fideo cyntaf a'r ail sy'n dangos i chi fel i gyfrestru, fel i greu cyfrif a fel i gael eich disgyblion chi anfon gwaith ato chi hefyd. O'ch blaen chi fan hyn mae enghraifft o iPad disgybl. Chi'n gallu gweld mae Jack J mewn fan hyn. Mae wedi cael un aseiniad o fewn y dosbarth 7E. Felly, mae wedi mewn gyfnodi i'w gyfrif Showbie E. Dwi'n mynd mas o Showbie, achos pwrpas y fideo byr yma yw i ddangos i chi fel i anfon gwaith yn uniongyrchol o rai apiau. Enghraifft, Comic Life. Os ydych chi'n gyfarwydd y Comic Life, fyddwch chi'n deall bod e'n ap gwych ar gyfer gadael plant i gael syniadau creadigol, fel i felly wella elfennau llythrennydd ac yn y blaen. Yn syml, rydych chi'n gallu creu comics, iawn tebyg i rai y welwch chi o'ch blaenau chi fan hyn. Nawn ni esgus am y tro bod y disgyblion wedi creu rhain. Nawn ni ddewis hon ar y chwith yr un targedau. A fe sylwch chi ar y gwaelod fod yna saith, iawn fel arrow, sy'n dangos allforio. Os gliciau ar Open In, dwi'n aros i fe wneud rhywbeth fyna. Dwi'n clicio wedyn Open In ar y top ar y dde. Dwi'n mynd i llusgo'r top draw nes fy mod i'n gweld Showbie. Achos ar hyn o bryd dwi'n gallu agor y Comic Life yn rhain i gyd. Dyma ni. Dwi'n mynd i clicio ar Open In Showbie. Mae hwn wedyn yn siarad yn syth gyda'r app Showbie. Mae nhw'n fel beth asyn nhw'n cyfathrebu rhwng y gili neu gyda'i gili. Dwi'n mynd i clicio ar 7E enghreiffdio fan hyn. Dyna'r dosbarth rwy'n, dyma'r aseiniad dwi'n moyn ateb a add file. A dwi jyst yn aros, mae mor syml yna. Mae'r ffeil wedyn yn lanlwytho yn syth i'r man cywir o fewn Showbie. Fel gallwch chi weld, dwi ddim yn cymryd llawer o amser o gwbl. Wrth gwrs mewn dosbarth, efallai bydde fe chydig yn rafach gyda nifer o blant yn gwneud hyn. A dyma fe yn lanlwytho i eich athro. Nawn ni edrych wedyn ar gyfrif yr athro i wneud yn siŵr bod wedi cyrraedd, achos dyma gyfrif eDdysg. Felly, os ewn ni nôl fan hyn i gyfrif yr athro, ydy cyfrif fi ar-leinio yn yngluniadur i. Dwi'n jyst mynd i wasgu refresh fyna, a dwi'n gobeithio beth deith lan wedi fi fewn gyfnodi. Dyma ni, dwi wedi dod nôl mewn, dwi'n mynd i Comic Life yn 7E enghreifftiol mewn i Jack. A dylswn ni'n gallu gweld fyna retro o enw'r comic ydw fe. Os gliciau o'r hwnna, fe wela i Comic Jack gobeithio yn ymddangos o flaen y sgrin fan hyn. Dyma fe. Felly sgrolio lan a lawr. Mae hwn o'r ffurf PDF. Fe gallen ni fod yn arbed e wedyn fel PDF ar yn gliniadur i. Ar y gliniadur, beth ti'n gallu gwneud yw arbed e a hefyd edrych arno fe, wrth gwrs asesu fe. Ar iPad, os ddangosech chi hwn yn, dyma iPad Jack. Iawn, beth dwi'n mynd i wneud yw all-gyfnodi o iPad Jack fan hyn ar y chwith, a mynd nôl mewn un fi fel athro. Dwi am ddangos i chi rai o'r posibiliadau eraill sydd chi ar yr iPad os ydych chi'n defnyddio eich iPad chi i asesu eich gwaith chi. Felly, ni mewn fan hyn. Dyma fi yn y cyfrif ar yr iPad, mewn i 7E, mewn wedyn i Comic Life, sef yr aseiniad, mewn i Jack. Dyma'r PDF ar y top, retro. Mae'n jyst yn llwytho i fi ar yr iPad. A wedyn fe welwch chi fod yna opsiynau fan hyn i anodi ei waithau. Sylwch ar y top, mae'n galluogi fi i glicio ar y beiro fan hyn. Felly, beth na i ysgrifennu sylwad fan hyn. Dwi'n yn siŵr beth na i roi gradd am nawr, so ti'n ei gadw fe'n syml. A wedyn clicio ar dyn ar y chwith. A wedyn dyna hwnna nawr yn mynd nôl i Jack gyda y gwaith anodi na arno fe. Felly gallech chi fod hyd yn oed yn nodi yn marcio felly yn gadael sylwad ar y gwaith o fewn Showbie sy'n bwerus iawn. Yn olaf, rwy am ddangos i chi nawr fel i anfon e-lyfr tebyg i os ewn ni i Book Creator. Dwi'n ymwybodol bod nifer o ysgolion yn arbrofi felly gyda Book Creator. Dyma lyfr sy'n eich blaenau chi fan hyn sydd wedi cael ei greu gan ddisgyblion wedyn ni. Na i ddim agor am y tro, dwi'n jyst moyn dangos i chi bod yn bosib i anfon i Showbie. Rwy'n fel disgybl. Dwi yng nghyfrif Showbie eDdysg nawr gyda llaw. Jyst i brofi hynny, dwi am ddangos i chi mewn i Showbie. A dyma ni yn cyfrif Jack.
Dwi nawr yn mynd nôl mewn i Book Creator fan hyn. Dwi'n mynd i open in another app, chwilio am Showbie. Ar hyd y ffordd fan hyn, clicio fyna, a wedyn mae'n eto yn cyfathrebu'n uniongyrchol. Dwi'n mynd i roi mewn fyna, a wedyn add file. A bydd lan lwytho, mae hwn nawr yn mynd yn syth i'r athro, fel dogfen e-lyfr, a bydd yr athro wedyn yn gallu derbyn drwy Showbie. Jyst yn gorffen anwytho, dyna fe wedi mynd fyna. Felly beth dwi am wneud, dwi'n mynd allan o gyfrif Jack fan hyn ar Showbie, a'i mas o fyna, mewn i un yr athro. Felly nôl mewn fan hyn. Felly mewn i Comic Life, mewn i waith Jack, mewn i wyau broga, dyma fe, felly mae'n brawf bod e wedi cyrraedd yr athro. Dwi'n clicio arno fe. Mae nawr yn darllen fod yn e-lyfr yn e-pub. Sylwch ar y top ar y dde, mae'r bwtwn fan hyn sy'n galluogi ni i fynd i open in. A eto mae gen i ddewis o ble i agor y llyfr yma. Llai agor yn Book Creator, bydd hwnna'n galluogi fi i wneud felly gwaith diwygio. Ond dwi am y tro i agor yn iBooks fel rhyw fath o gynnyrch terfynol. A dyma fe, y llyfr wyau broga gyda sain. Wyau broga. A hwnna phopeth arall mewn na. Penbwl. Broga. Oce, felly, dull gwych o gael eich gwaith chi o'ch disgyblion chi i chi. Showbie, app yn rhad ac yn ddim sy'n galluogi chi gadw tystiolaeth fel dwi'n gweud am ddim am mewn ffordd hwylus iawn. Pob hwyl i chi!